ka sõime uuesti alustada. Jaa. Nii. Video läks. Hakkab otsas peale või? Jaa, võt nüüd alustas. Okei, selge. Võid sulle aga surve võibolla võiks olla poolteist. Selge. On jah. Need automaadid siin, siis see ühene on välisosa toida. Mhm. Ja see kolmebaasiline on siseosa elektrikütte keha, mis ta on siin on. Nii. Siin. Süsteemi, küttesüsteemi muda filter, kuulkraan on selle koha peal see siin. Seda aeg ajal, kui pump annab näiteks mingi kõrgsuur väiret läbivool väira, siis see on umbes tuleb puhastada. Et seda puhastada lükata siit klõks välja. On ja. Ja kraanid siit kinni keerata, risti see kraan. Ja see kraan risti, siis saab selle lahti keerata. Pärast tagasi kraanid lahti ja siit tööaselt uuesti sisse. Ja siin siis menüü. Praegu ma võtsin talle temperatuuri suht maha. Ma pean praegu nii nagu tulema peaks. Niuke hakkab siis olema nagu see ekraan. Tööaset on sisse lülitatud. Praegu näitab, et elektriga töötab, siin on elektrimärk. Välisosaga, kui töötaks, siis ta lööks selle elektrimärgi asemel siia radika, nagu siis on näha, et töötab, välisosa töötab. Kellaajad, kuupäevad on siin. Praegu ta nüüd teeb kütet, näiteks maja pildil, kui on siin play-märk ees, siis ta teeb kütet, on ju. Ja soe vesi on praegu nagu keelatud tal teha. Selge. Siin on enam vähem nüüd see null, kütte kõvera null nagu on ju, kui nüüd ta tahab, et oleks nagu põrand soem on ju, siis ta lihtsalt paneb siit kraadi juurde, siis ta tõstab ühe kraadi küttevett, paneb siit kaks, sellega ta paneb ise nüüd endal tembi paika, mida ta nagu tahaks. Aga esi, ma arvan, et kuna siin midagi ei ole, siis miinus üheksa saab võtta, siis jätamegi miinus üheksa alguses. Ja kui see i tähe peal nagu vajutada, i tähte hoida natuke all, siis ta näitab ka, et soojavett näed, ta hakkab tegema 50 ja põrandasse laseb ta 29. Selge. Ja noolega saab igalt poolt välja. Siit siis teisel poole, kui seda nuppu vajutada, siis näiteks saab, et ta vett üldse ei kütaks, vaata, et saab, vaata, kui on praegu on nagu keelatud, siis ta vette ei tee. Ja maja on play peal, näiteks suvel, kui ta tahab kütte välja kevadel lükata, siis ta saab nii, et ta paneb keelu märk, näed, siis tal on keelatud kütet teha, noh. Praegu ma panen selle play tagasi ja selle tarbeve ma panen ka tagasi. Ma tahaks lihtsalt korra vaadata, et siin läbivoolud asjad on kõik olemas põrandatest on. Okei. Siis tal ongi, ta teeb kõigepealt nüüd prioriteet, tal ta kütab selle boileri soojaks. Ma ei vaata, kuna siin on külm vesi, ta asub korra boiler üles ära kütta. Nii, ja siis, ma vaata praegu nüüd keelumärk vajutad seda, ma panen siia play tagasi, nüüd ta teebki kohe vee ära. Näiteks kui homme või keegi siia tuleb, siis võiks vee välja lükata, mis ta vett kütab nii sama. Et veele panna keelumärk nagu ja ait majal jäta play. Aga praegu last ühe korra kütab üles, et ei jääks see külm ja rõske vesi boilerisse. No ja ongi, aga siin muud keerulist ei ole. Menüüs see idee järgi saaks siit, kui teine kord kella aegasi või midagi vaja panna, kui siia vajutada. Siit saab tulla küttegraafikud, nüüd ma panin paika. Näiteks siin vist oli kella aeg vaja. Näed, language ja time ja neid, et saab siit kõike muuta, kui siin ajad muutuvad kella keeramised. Eesti keel saab kui? Eesti keelt ei ole, siin on sellel on inglis ainult. Vene on ka, aga Eestit ei ole. Okay. Ja ongi, aga siin muud eriti midagi ei ole, seal näppida tal nii, seal kõik on ära äälestatud. No. Okei. Okay. Jaa, vaad. Siis homme tulene lihtsalt lülitan kõt välja. Jaa, proovi, jah. Ja. Proovi nüüd ka. No, nii. Vajutad, parem vajuta jah, et ta põlem läheb. Siis see nurk. Siia. Ja
vee , veele paned , lihtsalt vajutad vee all nupu , vot keelumärk ja ongi väljas ja . nüüd lülitatud . jaa , aga noh , pane play praegu tagasi , play , vot nii , siis on . väga lihtne . väga lihtne , jah . siis kõik . jaa , jaa , kõik . ma võtan ukse peal , paneme lukku , võtme peame sama koha peal tagasi , kus oli . Taimo , sa ostad neid tulesid välja tõmbad , siis tahad , lähed ise ära kohe , onju .